Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Setengah daripada tanda-tanda mengikuti hawa nafsu yaitu bersegera mengerjakan ibadah nang sunat-sunat. Jadi apabila pian baibadah tu gula kanapsuan, ciri-cirinya ngapa? Katuju nang sunat, nang wajibnya katinggalan. Itu satangah nafsu. Maksudnya, cuma di sini nang kita segerakan tu mun kawa dulu batubat, mangawinakan anak, mambayar hutang. Nang tiga tu kada nafsu gula dicapati, itu jangan lambat kalu pina pian maninggal. Jadi mangawinakan anak kalu pinanya kawin surangan kena kalambatan. Lawan pulang kada bilanya sudah ada, Bu. Bilanya sudah ada nang handak, capati dikawinakan. Bila umurnya sampai, tapi bila batubat capat-capat jua, jangan dilambatakan. Lawan mambayar hutang jangan dilambatakan jua. Tapi nang manganai nafsu tadi nang mana? Bila pian sembahyang nang sunat-sunat katuju, nang sunat, nang wajibnya banyak katinggalan. Mun kawa dibuati kaduanya, nang kada dulu hanyar sembahyang sunat. Jadi setengah-tengah, setengah daripada itu tanda-tandanya orang kanapsuan. Ngapa lagi nang kanapsuan, Bu? Baamal banyak banar, cuma sakaliannya, samingguannya ampih, biar sedikit, cuma pian rapi. Artinya sampai ka mati kada baampih-ampihan. Yaitu setengah orang kanapsuan, yaitu bersegera mengerjakan ibadah yang sunat-sunat dan malas mengerjakan kewajiban. Nang wajib malas kulirnya. Tapi bila sunat katuju banar. Yang lebih penting dulu, Bu, utama bagi hamba ialah mengerjakan ibadah nang wajib-wajib. Iya tadi bila tatinggal dikadai, jangan kada dikada, diwajibakan ngitu pulang mangkada. Kanapa? Mambayar hutang nang tatadahulu. Pian baibadah hanyar nang pinanya pa 5 tahun. Nang kada baibadahnya umur sudah ma-40, berapa, Bu? 20 tahun. Jadi pina ujar mangkada, cuma kada mampu. Nah, itu tasarah Allah aja, cuma sudah niatnya kita handak sampai. Makanya bila kita niat sampai handak mangkadai, itu tanda-tandanya orang bagus. Masalah umur tu urusan Allah. Bila sudah habis, niat pian sudah sampai, handak sudah mengerjakan. Baik kewajiban yang ada atau kadaan yang ditinggalkan, maka terlebih dulu handaklah ia betubat dulu, tubat dulu. Jangan betubat itu pula, tubat, tubat, tubat. Nah, jangan, ini ada salah pian pulang, makanya sini dangarakan. Bilanya pian asa kada ngarti, takunakan. Istighfar ngitu ngaran betubat. Tapi mun istighfar aja muntung, nah, kalakuan masih melakuakan, itu ngarannya kada tubat. Nang tubat tu sambil daripada kalakuannya dasar tarubah. Bila kalakuannya berubah, berarti tandanya orang tu sudah diterima oleh Allah. Nya ada nang diterima, ada nang kada. Nang diterima ya mengakali, bila kada beribadah kada nyaman, lawan tenang hidupnya mula kada tapi gundah gulana. Nya ciri-ciri kita ni amun kawa sakira dua urang manduakan bagus ya cerah. Jangan tapi ada banyak pikiran. Nah, pang pian banyak pikiran, maksudnya jangan talalu. Manusia semuanya ada pikiran, sakira urang manduakan nang bagus-bagus. Ya, kadang-kadang dua urang tu gue si anu itu je sakit. Isra sakit tu nya. Makanya ujar Rasulullah apa? Bila dapat nikmat jangan bapadah-padah. Bila dapat bala jangan bapadah-padah jua, kecuali nang kita padah tu penting, bisa mambantu kita. Mun kada kawa mambantu, baik baranai minta tolongnya lawan Allah. Lawan pulang bila masalah sadikit jangan lapor-lapor kanu mama, kena dada mama sakit. Dadanya sakit, Bu, dikit bulak kalahi lawan kawitan, kalahi lawan laki balapor, sasak dada kawitan memikirakan. Jadi ngitu jangan dilapor, urusi saurang haja dulu, jatuh kecuali parah. Bila kada parah, urusi saurang haja dulu, Bu. Artinya, hitung-hitung apakah merugiakannya, apakah mauntungakan. Apakah merugiakan, mauntungakan. Dan minta ampun kepada Tuhan atas kesalahan-kesalahan yang telah dikerjakannya. Banyak ketinggalan, diminta ampun. Atau kewajiban yang ditinggalkannya berkenaan dengan hak-hak Tuhan. Nah, mana, Bu, kada sembahyang, kada puasa, kada nuntut ilmu, nah, kada bakarudung, itu haknya lawan Allah atau yang bersangkutan dengan hak manusia, tajalin. Tamamai urang. Cuma bamamai ngini bulan tadi, walaupun bujur bila nyupanakan urang, mun handak kita menagur jua bagamatan. Jangan urang sampai kada, bilanya urang banyak jatuh. Pokoknya bilanya jatuh supan jadi dusa. Urangnya bakantut kah? Pada kada mandangar pian. Ah, ini binian ni ngalih, amun lakian mula bakantut kada tapi supan. Tapi bila binian supan, cuma ya tadi pada kada mandangar. Sekira jangan urang supan. Itu ada pernah ulama, ulama pernah mula bedagang di pasar. Binian tu bakantak-kantut, tiba tukar, Bu. Berapa harganya ini? Ha? Ha, di sidin. Kada mendangar. Oh, jadi bini aku aja kada supan. Jadi kada mendangar sidin berarti kata tadi. Amun mendangar inya supan, sekira urang kada dengar. Dusta kah, Bu? Kada. Dusta sekira kebaikan. Nah, itu jangan, bila kita menyupanakan termasuk dusa jua. Apalagi aib-aib urang dikuyai, bulah aib saurang haja banyak. Ini bila kita menguya aib urang, kena aib kita tabungkar, ada nang mambungkar. Sama contohnya bulah urang terlalu wani lawan laki. Belaki basa, soalnya nang sekong tawani pada pian pulang melawan pulang sekong. Tabalas. Hanya kaya ngitu pang bulah tabalas. Sama jipin, amun lakiku ja bebini, aku kada anu, belaki nang lain masakannya beparah. Bilanya laki pina adil, bagus saja bu rezekinya pulanya, bisa aja menolong pian, tasarah pian. Nah, itu cuma kebanyakannya sakit jua hati bulah. Cuma amun sudah janjinya kada kawa dirubah-rubah, Bu. Ngitu besabar dengan ketentuan daripada Allah. Karena bisa aja, bah, jar bini anum ni mahabisakan ka duit nah. Kalunya bila pian sabar, bisa bulik ka pian pulang. Bila inya kada sabar, amunnya sama pada bagus, berarti adil. Bila hukum itu bila boleh, adil tu ngarannya. Tapi bila hukum tu kada boleh, dilarang dalam agama. Contohnya umpamanya pian bula mati laki. Nah, kena tabulik lawan laki tadahulu pulang, tabulik. Bila maksudnya nang mana pian katujui, seiman, seagama gitu. Ini kita ngini bula pian itu jadi ratu bila sudah masuk surga. Laki kita pang jadi raja. Cuma munnya inya dusanya ada, pian kada kawa mambangkit, mahadang dulu, Bu. Jangan jadi pian aku mambangkit di urang, aku haja dusa banyak jua. Inya nang urang nang kawa mambangkit itu sudah urangnya baiman bagus, amalannya banyak, ya kawa jua urang mambarikan syafaat kepada urang nang bersangkutan meninggal dunia. Yang berkenaan dengan hak Tuhan atau yang bersangkutan dengan hak manusia, semua itu supaya dapat diselesaikan, maksudnya sekira diselesaikan di dunia ini. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah si pulan bin si pulan. Apabila si pulan mempunyai kesalahan, disengaja atau tidak disengaja, mohon kaum muslimin untuk memaafkannya. Ah, minta ampun ngarannya. Maka kadang-kadang pula urang jarang gitu. Paling disiarakan urang ja, si anu ja meninggal dunia. Jam anu ngapa, jam-jam tu kada panting banar jua. Jam anu tinggi darah, rabah di WC, nah, itu kada penting. Urang mintakan ampun bila ada almarhum mempunyai kesalahan, disengaja atau tidak disengaja, mohon kaum muslimin untuk memaafkannya. Apalagi ini pula pian di masjid. Banyak urang, siapa jua urang nang meninggal, oh, minta ampun. Bila sudah minta ampun, terserah urang maampuni kah kada kah. Pokoknya lawan Allah pulang urusannya gitu. Cuma mun utang jua lain pangnya gitu, Bu. Maksudnya itu nang menyakiti, tasambati, takukuyai almarhum. Bila ada kesalahan disengaja atau tidak disengaja, mohon kaum muslimin untuk memaafkannya. Jadi urang memaafi kah kada, urusannya lawan Allah aja lagi gitu. Habis bersangkutan lawan, tapi bila bersangkutan dengan hak-hak manusia, ya tadi nang kaya utang itu berat pulang-pulang. Hendaklah ia bergiat dan bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah yang wajib dan membayar qadaan. Dibayar, Ibu, adaan diganti lawan qadaan, sambahyangnya kaya ngitu jua. Adaan dibayari lawan qadaan. Shalli fardhas subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Sembahyang fardu subuh dua rakaat mangkada karena Allah. Ha, ngitu dua rakaat. Sembahyang ngitu-ngitu ja nang bagus ngitu pula bila juhur, juhur, asar, asar, magrib, magrib, isya, isya, subuh, subuh. Nah, ngitu, Bu. Nya qadaan ngitu ngapa? Mambayar nang tadahulu. Wajib dan membayar qadaan yang dikeluarkannya, hendaklah jangan ia mengerjakan ibadah yang sunat-sunat. Jadi qadaan dulu hanya nang sunat-sunat sebelum dapat menyelesaikan membayar hutang yang kewajiban. Maksudnya, bila kita tertinggal juhur, asar, magrib, isya, tuanya tahutang masih lagi. Bayar dulu ngitu, hanyar manyunat. Jika kegiatan beramal itu kepada ibadat yang sunat-sunat saja, sedang kewajiban yang banyak dilupakan, menandakan kegiatan amal itu dorongan daripada hawa nafsu. Nafsu haja ngitu. Ketahuan sidin, berarti ngini jar sidin baamal lantaran nafsu, kada ingat lawan dorongan banyak hutang. Hutang napa ya? Hutang nang lawan Allah banyak batinggalan. Mun kawa, bayari. Kawa kada kawa, bayari, niat barang handak membayari dulu. Bila sudah niat, dilaksanakan, ya Allah, mudah-mudahan awak ulun sigar tarus nah ulun. Maka wayah ini mula banyak, kena banyak uyuhan. Bila nang naik ngitu dusa, turun penyakit. Ujipin kanapa jar betimpa berataan? Inya pang bila turun penyakit, limpaknya ka berataan kananya. Bila naik ngitu pahala, nang turun rahmat. Makanya pian di rumah-rumah tu bagus mamasang gambar ulama, gambar urang wali-wali, nama-nama Allah, nama-nama Rasulullah. Nah, itu lawan gambar abah, gambar mama, sakira taganang. Kaganangan mamandang mama, oh, handak minta kirimi sidin. Mamandang urang wali-wali dapat rahmat kita, dapat pahala mamandang urang nang bagus-bagus. Makanya ujar Rasulullah ngapa? Barang siapa mangasihi akan ulama, sama mangasihi aku. Barang siapa mangasihi aku, sama mangasihi Allah. Barang siapa mangasihi Allah, kina surgalah ditampatakan. Sebaliknya, barang siapa mambenci akan ulama, sama mambenci aku. Barang siapa mambenci aku, sama mambenci Allah. Barang siapa mambenci Allah, kina nerakalah tempatnya. Di urang wali-wali kita sayangi nang kaya gambar-gambar ngitu, Bu. Andak di atas, pula jangan dijinjak, sidin mulia, kita memuliakan. Mudah-mudahan kina dapat syafaat kepada sidin. Jangan kita jejak-jejak, kada jadi hasil jua. Baik kita andak ke atas, kita baiki, kita bagusi, jangan kita hina-hina ngitu. Karena nafsu juga turut ambil bagian. Di nafsu ni ada ambil bagian. Kenapa jadi ambil bagian? Orang sembahyang tergesak-gesak tu nafsu. Tergesak-gesak bilang kadada lawan hinak. Kadada lawan hinak lagi. Nah, ada pula contohnya orang sembahyang. Bilang kada kawa sembahyang tu ngapa? Badua laki bini, anaknya saikong. Cuma sidin ini bilang kada kawa tatunjul dikit suruh urang langsung mandusur. Kada ditutunjuk, kada disuruh-suruh langsung mandusur ka muka. Jadi pambacaa bulanya sidin ngapa? Bilanya sambahyang, amalan sidin kulya lawan kul huwallah, boleh kah? Boleh, kada apa-apa. Cuma bilanya sambahyang kulya lawan huwallah, lalu bila sudah makat usalli pula bila handak membaca ayat manggawil nang anak, mak, mak, mak. Kina abah ni mai, kina kulya kul huwallah pulang. Manggawil nang anak mak, mak aja. Kina abah ni kulya kul huwallah pulang. Mandangar sidin buah tasupani. Diubah sini inna a'taina, inna a'taina, inna a'taina. Lambatnya jar nang tuha ni, dia kada hafal. Kada hafal inna a'taina ya kana. Jadi ujar nang bini amun nang tuha ni mun kada digani lambat ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ujar nang bini mana bisa mau kada bisa. Han, bu. Iya, Pak, inya kulya kul huwallah. Lalu nang anak tadi manggubit, mak, pasti mai kulya kul huwallah pulang. Mandangar anak baubah, cuma kada bisa. Lo, inna a'taina, inna a'taina. Jar nang bini lambat nang tuha ni mun kada digani nah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ditambahiakan. Ha, buat kesalah kalau cuma ngaran ayat pula kada apa-apa pang, itu kada rusak. Jadi ngatakan pun bila imam ayat aja nang rusak takannya, ha. Kannya baranai haja. Anu ayat tasalah-salah. Nah, pian jadi dusa jua menyupanakan si baranai sudah. Sudah ai, ayo kada apa-apa aja pian asal nang sunat-sunat. Dalam hati itu sudah bagus saja untung hakun sih jadi imam. Nah, itu aja jadi pulang itu ambilan kita sekira jangan jadi dusa. Sama tadinya karena anak pang. Mak, kulya pulang lawan kul huwallah mai. Aku yakin sudah jadi. Yang kakanakan. Jadinya, nah, ngaran sidin rupak mandangar diubah ai. Inna a'taina, inna a'taina. Nah, jar nang lambatnya ini kada bakal tuntung. Namun kada diingini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jar nang bini habis sampai tasalah jua, cuma kada rusak jua. Makanya mun kita pula, mun kita kada hafal kada apa ya kulya kul huwallah, asal jangan ading takaka. Bila ading takaka hukumnya makruh. Bila ading, bilanya sudah kaka, adingnya kada lagi, ulang itu pulang. Nah, jadi diulang itu pulang. Kan makanya kita belajar ini pula ada fikihnya, ada tauhidnya, ada tasawufnya sempurna. Kita dangarakan dengan cermat dan menghadap kiblat. Bila kita kada mengerti, lalu kita kawa ditakunakan, Bu. Ambillah bagian mau kewajiban ingin termuka, ingin terkemuka dan sebagainya. Ingin termuka dan sebagainya, maksudnya pula takamuka lawan sebagainya ngitu amun kawa jadi dikemukaakan dulu kewajiban tadi. Jangan handak nang sunat-sunat. Maka dasar bujur pula bila tarawih pamugaan hibak langgar. Bila pina 10 hari sudah pina bakurang. Nah, ke setengah pina bakurang. Handak tuntung bakurang lagi. Nah, cuma itu ngaran sunat, cuma digawi jua tampulu lapang. Makanya ulun bepasan bila sembahyang ni pina manguliat lambat. Jadi bilanya imam naik, naik jua. Imam naik, naik, cuma tatutung kada karasaan. Tapi mun nang mahadang, ujar mahadang ayat tadi naik, nah lambat jua, dihadang-hadang. Bulan puasa dintu jua banyaki babacaan, lalu kada tapi lapar. Wal jangan kaya ngitu pian. Kamarian asal mandangaran pambacaan tetapi kada lapar, bagus lagi. Kanapa bagus? Tungannya lapar tu kada marasa. Inya nang marasa lapar ngitu bila barabah bangun, barabah nang dibaca-baca kadada sambahyang hari nang lambat banar sahari kaya ngini ja lucut takutnya kada patuh. Padahal urang puasa tu mambaikakan parut jua, parut gus nang kada baiknya kaluaran. Itu daripada parut bulan nang kada bagusnya kaluaran. Ambillah bagian mau kewajiban ingin dikemukakan dan sebagainya. Maksudnya dikemukakan daripada sebagainya. Song bula artinya dan waktu diluaskan waktunya pulang. Nah, ini waktu ini ada nang meluasakan daripada waktu. Meluasakan waktu apa, Bu? Seperti kaya apa tuh, nah, Isya tuh sampai ke subuh, Bu lah. Nah, jadi itu panjang diluasakan waktu mana tuh menunda, nunda adanya daripada oleh adanya menunda waktu, ditunda-tunda, mun ditunda-tunda mun habis itu nang mayakan. Subuh itu panjang pang. Cuma mun pian tangah malam jarang tabangun, takutan lawan hantu. Jarang bangun, coba pian asal kaya tabangun, lagi duduk keluar. Nah, jadi amun pian umpamanya mulai imbah maghrib taguringan, nah langsung Isya dulu kawa sembahyang tahajud tampulu batamuan dua rakaat barang. Di situ munajatnya. Sekira naik derajat semalam apa, Bu, katuju bangun di tangah malam, menjamu tamu, lawan katuju baudu, ngitu naik daripada derajat katuju daripada udu. Daripadanya oleh adanya menandakan waktu dan diluaskan waktu atasmu supaya kekal bagimu. Jadi urang waktu nang diluasakan itu sekira kekal. Arti kekal sekira mendalami, memilih daripada waktu. Kan adil kalau Allah Ta'ala, Bu, waktunya dipanjangiakan. Sakira pian jangan sampai habis. Dipanjangiakan sakira waktu tu jangan habis. Cuma nang paling pendek bila maghrib ka isya. Maghrib ka isya tu, Bu, paling pendek sudah. Jadi jangan sembarangan itu, jangan belambat-lambat. Cuma kadang-kadang pula bila barabah imbah maghrib taguringan. Nyaman banar guring. Sudah imbah isya ada bergerak-gerak lagi. Berarti iblis. Makanya bila inya burit itu kurisuk ni nah, lawan jarum inya mencucuki. Bila mata pina mangantuk, nah, ngitu gula ya lawan gelapung. Nah, makanya iblis tu ada maatur jua inya. Orang ni ja kada kawa diguda-guda, oh, dengan harta. Harta kada kawa lawan tahta jabatan. Kada kawa jua lawan wanita. Nah, ada gudaannya tiga. Makanya iblis tu mengguda pula bilanya urang tu harat, harat jua iblisnya. Bilanya urang tu kada harat, kada ilmunya kada tapi tebal, ya iblis kada usah diguda-guda, gininya kada begerak-gerak jua. Nah, jadi ada gudaan tadi. Maka pula kadang-kadang kita tu kawa mengetahui urang tu pacak parang, pacak meninggal. Bila awak tu pina kada tapi sigar, pina uyuh haja. Tumat uyuh berarti itu sudah bilang parak waktunya jua. Nya kada marasa pada urang tu bejalan pina bebeta parah sudah, kada marasa kada handak mati. Kita nang malihat nang mahayakan. Urang bebeta parah bejalan, pina bepairan sudah. Nah, itu pula bila handak parak malakal itu sudah ada. Malakal maut itu sudah ada. Dan waktu atasmu supaya kekal bagimu memilih waktu. Tuhan telah menetapkan ketentuan waktu bagi kita di dalam mengerjakan amal taat seperti sembahyang. Jika sekiranya tak ada ketentuan waktunya sendirinya, kita ingin menanda-nandakan. Makanya di situ, Bu, kadang-kadang pula kita ni waktu ni kada kawa dirubah-rubah. Kalau pang nya pina aku sambayang bedahulu kaya apa, kada sah. Bahkan bid'ah. Artinya maada-ada. Ada kisah bid'ah pula. Urang tu bilanya bepandir lawan urang, lawan urang, Bu. Dikit bid'ah. Dikit bid'ah. Makan besinduk ja bid'ah. Di sidin, yang tuha. Dikit bid'ah, harat hukum. Dikit bid'ah. Makan besinduk bid'ah. Di zaman Nabi kadada ja besinduk bid'ah. Sakalinya buai urang ini besaruan, disurung urang besaruan, bekiauan urang. Ujar aku, "Kai, kami handak besaruan nah." Besaruan pula. Datang ai sidin. Sudah mambaca dua, tuntung baca dua, surung urang bubur kacang. Maka bubur kacang ni panas. Suruh urang siduk pula, buka ikam basiduk lo kapanasan apa tahan kaya apa. Lalu sidin ini maka mamadahakan bidah linglung anak, pelinga-pelinga. Urang makan lawan sinduk surang pelinga-pelinga linglung sudah, caruk sudah sidin. Sudah urang handak habis sidin bingung. Jadi sidin bulihai ja pakai sinduk ja pulang. Ah, tapaling. Padahal saurang kada mambulihakan. Sakalinya ngaran saurang kada kawa mamakan lagi, nak tangan kapanasan. Urang handak habisan, sakalinya bulihai ja pakai sinduk pulang. Sinduk makan, berenai ai urang. Ah, ini aja bid'ah, bid'ah. Ada-ada kisahnya jangan suara mulu bid'ah, bid'ah. Kada ada pula kadang-kadang kita nang maulah-ulah. Ini sidin baru bid'ah aja. Makan ja pakai sinduk zaman Nabi kada bid'ah aja. Di urang basaruan ai. Disuruh urang bubur kacang nang panas, suruh urang sinduk, urang makan-makan ai berataan, urang basinduk. Sidin nah paling-paling kaya apa mamakan ni kada kawa, handak dihirup kapapanasan. Lawan sinduk surang mana bid'ah. Beliau sudah tuntung, beliau handak bulikan. Basinduk bulihai ja sidin pulang, hanyar mamakan ai lagi sidin. Sidin jua nang mambulihakan, sidin jua nang kada mambulihakan, makanya ngalih pula. Anu, basinduk kada apa-apa ai. Nang kada bulih tu makan tangan kiri. Nah, cakanya tangan kiri bisa nyaman aja, tapi jepit mun tangan buntung pang, nah ngalih, hanyar darurat ngarannya. Mun tangan buntung, imbangi lawan kanan. Nah, kiri punya mamakan gula buntung, nah, di pian kanan. Dintu pulang ada, makanya setiap tiap penyakit ada obatnya, setiap tiap nang sulit ada aja jalan keluarnya, Allah nang menjalanakan keluarnya. Makanya pula bila kita sudah hendak meninggal, kada kawa jua baibadah, batubat, minta ampun, yakin dosaku diampuni Allah, aku diterima Allah, aku kada ditulak oleh Allah. Itu etikat kita, jangan ketakutanan lagi. Pokoknya bila sudah urang handak meninggal, jangan takutan. Wani, bukan wani ngapa? Yakin dosaku tu diampuni. Aku diterima Allah, aku kada ditulak oleh Allah. Lalu kita baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, itu pula bila meninggal kawa mambaca ngitu, bauntung tu sudah pian. Maksudnya mati urang baiman gitu. Maka banyakannya pula dasar baiman bila bujur-bujur kita batubat, minta ampun kepada Allah. Cuma tadi di warung-warung dikit bid'ah, dikit bid'ah. Makanya urang, kita jangan begaduh urang, nang penting kita haja. Kita pandang di kitab, bila kada bulih, kada bulih, bila bulih, bulih. Ada ini ilmu nang cacakraan, dadangaran. Nah, ngalih didangaran tu ngalih, Bu. Maksudnya dadangaran tu ngalih. Kadang-kadang mata pina mangantuk-ngantuk mandangarakan. Saurang handak mamakan nasinya haja sudah kakantukan pula, nah kada kawa jadi. Itu termasuk bujur makan basinduk. Bujur pang di zaman Nabi, anu, cuma kita ngini kada kawa mamakan ngitu kada pakai sinduk. Kada papa jua. Bid'ah hasanah, bid'ah kebaikan. Boleh jadi boleh kita makan lawan sinduk. Dulu pula di zaman Nabi kadada bajukung. Wahini ada jukung. Kadada kalau jukung di zaman Nabi kadada jukung, ada jukung. Kita bajukung. Kandaraan di zaman Nabi kadada. Kita ada unta. Nabi pakai unta lambat jua untanya itu. Mungkin untanya pina kurus, lambat jua. Nah, cuma ngitu pula bid'ah hasanah, maksudnya kita pakai kandaraan niat hati gasan baibadah, jukung gasan baibadah nyaman, urusan bid'ah gasan baibadah. Amun kita kaya itu bagus, ada sidin tahu bid'ah, bid'ah. Ya nang basinduk ja bid'ah jua makan basinduk. Suruh urang bubur kacang, napa handak mamakan? Suruh urang sinduk, pengelong-pengelong metihi nah, pelingau-pelingau handak mamakan di napa, urang mamakanan handak habis sudah. Urang handak bulikan saurang kada tamakan-makan. Kalnya basinduk bulihai ja pulang. Ha, hanyar mamakan mambulihakan pulang sidin. Nah, ngitu pulang ngarannya tabulang bulik kata-kata kita. Jadi kata-kata bila kita haram, tetap pang haram. Bila halal, tetap halal. Sama makruh, makruh itu bila kebanyakan makruh ja, kada tetap ai makruh lain. Lain pula subhat, kebanyakan subhat gugurnya bisa taka haram. Subhat ngini nih, artinya gugurnya am, kebanyakannya subhat. Amun subhat kan subhat aja tuh nang ramang-ramang. Hari ini kebanyakan subhat bisa gugurnya gitu. Ada makruh tetap makruh, kaya makan jaring. Kaya makan lumbuk nang talalu padas, nah itu jangan sampai tapancar banyu mata. Jipin bila kada balumbuk asa kada nyaman, nah gitu pang. Bila balumbuk asa nyaman. Padahal lumbuk ini buah bagus ja pang mamanasi parut. Tapi bila talalu banyak, bahiraan pulang. Nah, lain pulang, jadi sasadangnya itu pulang. Nah, sambungannya kena pulang, Bu. Tuhan telah menetapkan ketentuan waktu bagi kita di dalam mengerjakan, dapat ulun sampaikan. Mohon maaf, Bu, atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.